ngorok itu normal atau justru bahaya ya? Ngorok itu berbahaya apabila sering terjadi secara berulang, keras, dan juga bisa mengakibatkan henti napas saat tidur. Gejala ini disebut sebagai obstructive sleep apnea. Obstructive sleep apnea yang terjadi ini dapat mengganggu kualitas tidur dan juga kesehatan jantung. Jika kamu atau orang di sekitarmu mengorok semakin parah dan juga semakin sering, maka segera ke dokter THT untuk konsultasi lebih lanjut.